olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. İsteerim sölemää, ani büün studiyamızdan çıktık, bulunêrız Komrat kasabası Mustafa Kemal Atatürk bibliotekasında, neredä bu günnerdä açıldı gözäl bir sergi. Onun avtoru Gagauziyanın şannı kultura izmetçisi hem maestro en arta Vitaliy Manjul. Büün Vitaliy kayıl oldu bizimnän buluşmaa bu binada hem annatmaa bizä, ne kadar kuvet koydu o bu sergiyi yaratmaa deyni hem ona deyni ne nışannêêr bu sergi. Vitaliy, zaman hayırlı olsun. Zaman hayırlı olsun. Pek sevineriz, ani bizim dä oldu kısmetimiz katılmaa sizin personal serginizä. Ne kadar siz hazırlandınız bu sergiyä, var nicä annadasınız bizä? Nicä, bu sergiyä var resimnerim, angıları yaptım 3 yıl geeri, 2 yıl geeri. Nu, yarısından taa çok onnar eni, bu yılın içindä bän onnarı yaptım, çalıştım. İşlärkän resim okulda, te barabar uşaklarlan bän onnara gösterärdim, nicä lääzım çizmää resim. Onnar da benim ardıma gidärdilär. Ama burada sulu boyaylan, akvarellän işlediniz. Sulu boya tehnikası o en zor tehnikaların biri, söleerlär uzmannar. Siz bundan kayılsınız mı? O kadar mı zor sizä işlemää sulu boyaylan? Yok, nasıl söleyim, nicä ölä dä var, nicä deerlär, çok resimcilär deerlär, ani, Oles, bu sulu boya, neçin zerä o nicä bizim yaşamak, nereyi isteer, orayı da gider. Yani suylan açan çıkêr işlemää, su durmêêr erindä, hem sän yapmayacan, nicä sän isteersin onu. O akêr nereyi o isteer. Hem katlêêr boyaylan, nicä o isteer. Sän salt kalêrsın nicä instrument gibi, nicä becerersin, ölä dä sendä olêr, ama kalsını yapêr, kalınını iş yapêr su. Onun için te bu taraftan var nasıl sölemää, bu zor tehnika çıkêr. Açan sän çekedersin çok çalışmaa, çok işlemää, sana geler, ani işindän taa ilin olêr. Zerä kendin olêrsın nicä su gibi. Onun için dä çekeder olmaa. Denkleşersin suylan mı istediniz sölemää? Ölä dä. Olêrsın su gibi. Osa savaşêrsınız annamaa suyun adımını mı? Annamaa var nasıl adamı, var nasıl annamaa hayvannarı. Duymaa. Burada lääzım duymaa hem lääzım olmaa su gibi. Bu, nicä söleyecäm, filosofiya tarafından, Kitayda bölä lafederlär, zerä su, kaligrafiya, bu işlär taa çok oradan geldiydilär. Sora çeketti Evropada taa çok çalışmaa insannar, ama taa evelki, pek uzak evelki vakıtlardan o geldiydi Kitaydan, kaligrafiya tarafından. Hiç plannanmamış bir soruş sizä soracam şindi. Kaligrafiya dediniz, bileriz, sölediniz, Kitay, Yaponiya, o devletlär günbatı taraflarında, onnar pek, gündoosu tarafının devletleri, onnar pek profesional bu uurda. Kaligrafiyaylan, profesional uurda kaligrafiyaylan zanaatlanınca, uzmannar hem o ustalar geçerlär uzun bir yol. Onnarın arasında bulunêr meditaţiya da. Onnara lääzım baalantısı olsun onnarın Allahınnan, naturaylan birleşmää, kayırılmak. Gerçektän büük hem uzun bir proţes. Siz meditaţiya mı, ne bileyim, rusça deerlär настрой. Siz buna hazırlanêrsınız mı? Yoksa geldi canınıza, aldım çetkayı da başladım resimnemää mi? Bän söleyecäm bölä bir iş, o bekim olsun şaka tarafından da, zerä biz lafederiz, bu iş insan sanmasın, ani benim kafam yarısı işlämeer. Bän onu süündürerim bitkiyärdän, açan çekederim çalışmaa. Hiç işlämeer kafam, zerä pek vermeer işlemää candan bizim duygularımız. Kafayı lääzım süündürmää, da ozamandan candan çekeder bütünnä impuls. Bän bilmeerim, nicä bunu var nasıl sölemää, ad vermää ona. Meditaţiya mı, molitva gibi. Nicä dä olmasın, sän olêrsın nicä instrument, da senin içindän geçer kuvet, angısı taa büük, ne kadar sänsin. Da te o kuvedä insan var nasıl sölesin, çok ad versin. Neredä verer Allah, neredä verer gök, neredä verer energetik tarafından. Te bu kuvedä, angısı taa büük sendän, sän lääzım olasın instrument gibi. Te ozamandan da olacek, bän sanêrım, olacek te bu iş, açan sän bütünnä kendini verersin o işä, angısını sän yapêrsın. Vitaliy, bu sergidä biz göreriz çok sokaklar, Komrat kasabanın sokakları. İnsannar, angıları gelerlär bu sergiyä, tanıyêrlar binaları Komradın, ayırı fidannarını, maalelerini. Siz bu sergiyä hazırlanarkan, bu resimneri resimnärkän, gidip o sokaklarda molberti koyup resimnersiniz mi, yoksa, deyelim, görmäk, aklınıza tutmak kolaylıınız var da sora geçirersiniz onu? Зрительная память deerlär, bir kerä baktıynan tutêrsınız aklınıza da geçirersiniz. Bän söleyecäm bölä bir iş, ani büünkü vakıtta, taa ileri evelki vakıtlarda, bän söleyecäm, nicä var, lääzımdı çıkarasın molberti, lääzım çıkarasın, açan, ozaman lääzım, vardı çok vakıt. Bizdä şindi bölä dünnä, neredä sän erindä durasın birkaç saat, kaybedecän taa çok, ne kadar kabledecän. Onun için bän pek isteerim, benim duygularımda var, gelsin ölä vakıt, açan bän gidecäm tölä bir sokaa, koyacam kendi molbertimi da bir 3 saat düşünmeyecäm bir için da o 3 saadın içindä bän yapacam salt resim da çizecäm kendim, naşı bän isteerim. Bana bölä yakışmêêr hem olmêêr, zerä pek var çok işlerim. Bunun için bän düşünerim, ama geçsin taa birkaç yıl, bir 15-20 yıl, açan bana şindän diil lääzım olacek bişey, salt yaşayacam resimnän, ölä. Te ozamandan bän sanêrım, bän oturacam. Gençkana bän oturardım, vardı vakıdım. Şindi var aylem dä, var çok dostlarım da, var çok işim dä, da müzik tarafından da, resim tarafından, uşak resim okulda da. Her erdä var iş. Vakıt o kadar az, ani, nicä deerlär şindi şaka taraftan, tehnologiya var. Giderkän, kimär kerä gidersin sän baka-baka kendi işlerini, gördün bir gözäl bir er. İslää, ani var cöbümdä telefon, onun için dä aldım iPhone deyni göstersin pek islää, ii kartinka. Çıkardın telefonu da gittin kaçarak ileri dooru yapmaa kendi işlerini. Sora gelersin, oturêrsın studiyanda, çıkarêrsın telefonu da bakêrsın, angıları gözäl işleri sän etiştirdin çıkarmaa. Da çıkardıykan onnarı, koyêrsın da onnara görä çekedersin yapmaa. Zerä yok vakıt kimär kerä saatlarlan oturmaa. Hem açan çıkêrsın dışarı oturmaa molbertlän da yapmaa plener tarafı, o çıkêr, ani 3 saattan taa çok sän oturamayacan, zerä güneş gezer. Güneş gezer. Da resim, da resim diişer. Görüntü diişer. Da, resim diişer. Onun için hem çok o 2,5-3 saat yakışêr sana, sän oturasın. No bunu lääzım yapmaa her gün, bir afta, deyni başarmaa işini. O, söleyecäm, ne soy boyaların, akrilik tarafından, sora var, boyalar her türlü var. Yaalı boya. Yaalı boya, te ondan da. Bir afta 2,5 saat gezmää da yapmaa resim, bän yok nasıl kendimä bunu vereyim, zerä yok hiç vakıdım. Onun için var telefon, onun için bän aldım sulu boyayı, zerä sulu boyaylan sän var nasıl yapasın bir resim, ama lääzım becermää birazcık, var nasıl yapasın hem çok 15 minut. 2 afta bir resim yapmaa sölediniz. 31 resim bu sergidä var. 62 afta lääzımdı. Harcayasınız en azdan işlärkän, ama onnarın arasında da lääzım olsun vakıt. Ama söleyecäm genä o akrilik tarafından hem oloy boyasından. Sulu boyaylan bu işlär yapılêr taa hızlı. Zerä sulu boyaylan lääzım çalışmaa bölä bek, açan fila, açan kiyat taa bitkiyädän kurumadı, te o bölä vakıtta sän var nasıl çalışasın. Onun için kiyat, osa fila, o kurêr, hem çok sän lääzım sulasın onu, 15, bekim 20 minut kurêr, sora hendän lääzım çekedäsin, onu serpäsin da hendän lääzım çekedäsin işlemää. Vitaliy, serginin ofiţial açılışında musaafirlerin birisi sordu sizä, siz taa neylän zanaatlanêrsınız? Meraklı bir cuvap verdiniz. Ani stroykaylan da zanaatlanêrsınız. Stroykadan sora çetka o kadar kolay resimnär. O kadar elin kolay elindä tutmaa periyi, zerä stroykada sän kaldırêrsın yanında ţement, yanında beton, bu detal. Bu şaka tarafından söleyecäm, ama hep kadar bän ölä sanêrım, ani adam, angısı uçêr hep bir göklerdä, o kim çalışêr resim, müzik tarafından, kim yazêr şiirleri, kimär kerä pek üüsek kalkınêrlar da unudêrlar, ani onnar yaşêêrlar erin üstündä. Te onun için kimär kerä oradan, yukarıdan lääzım olacek kollerlenmää da duymaa kendini halizdän bir adam. Onun için dä var stroyka, var kazma, var hayvannar. Sän lääzım olasın, unutmayasın, ani sän insanın arasında yaşêêrsın. Hep ölä nicä onnar. O açan duyêrsın, ani pek üüsek kalkınêrsın. Te oradan lääzım kollerlenmää da duymaa kendini, ani sän ölä adamsın. Ama bu kertik var mı? Sän kendin mi duyêrsın, ani sän pek üüsektäsin, osa kimsä söleer mi, ani Vitaliy, durgun? Duyulêr, pek hızlı duyulêr. Bu, açan duyêrsın, sän burnun tepä kalkınêr. Te ölä gezersin da görmeer insanı, te o zaman lääzım yapasın stroyka. Çıkêr ölä, ani bän hep bir kaldırêrım burnumu da, onun için dä benim stroyka. İncä zanaat uurunda çalışêrsınız. Gerçektän, resimcilik sizä deyni, o bir talant, angısı sizä Allahtan mı verildi, osa o bir zaamet mi? Nicä düşünersiniz? Bän sizä deyni. Var nasıl bana da deyni bunu sölemää. Bän diilim, ani bunun için pek çok düşünerim. Bän bilerim, bunca var, bän bunu içimdän duyêrım. Te bu talant, angısını biz sän te bu talant için biz şindi lafederiz. Bän bunu bilerim, ani talant var herkezindä. Herkezindä. Üürenmää yapmaa resim var nasıl salt lääzım işlemää çok. Hem te bana resim okulda gelerlär çok uşak, var 40-tan taa çok. Ama resim okulda bizdä 100-dän, 150-dän taa da çok var. Da onnardan hepsicii resimci olmêêr. Onnar hepsicii bilerlär nicä dooru katmaa renkleri, nicä duymaa, naşey o komponovka tarafı, nicä dooru görmää, nicä lääzım olsun garmoniya tarafından. Onnardan makar beş kişi olêr resimci, ama olêr diil, ani içindä onu Allah ayırdı. Allah ayırmêêr kimsey. O kendi kuvetçini verer herkezinä. Salt o kuvetçi büüder kim, angısı çok işleer. O kuvet içindä büüder, açan sän çok işleersin. Te o 150 kişidän sora, yok nasıl söleyim, onnar işlämeerlär. Ama bunnar beş, onnar ne kadar taa da çok bakêrlar açılmaa, zerä onnar haliz çekilerlär pek onnar. Onun için dä işlemää lääzım çok da sän üürenecän her tarafından. Talant var herkezindä. Bana nicä geldi, bän tutêrım salt akılımda bir iş. Bobam çıkardı patın altında, beni patın altında. Da sordu, naşey sän orada yapêrsın. O taman aldıydı eni bir divan. Bän sä dooru saklandım, bän biraz tutêrım aklımda, tölä elincä çekti beni oradan. Ama tutêrım kırmızı da, kırmızı karandaş, kalem, kırmızı kalemi tutêrım, ani onunnan çizärdim. O beni çıkardı, kaldırdı onu da gördü, ani bän orada fanerada üstündä yapêrım çiz, da o zamandan söledi bana, sän olacan hudojnik. Da te o vakıttan, te bunu bän nicä duydum, ölä dä çıktı, ani te oldum resimci. Bu resimnerdä, bu sergidä biz göreriz naturayı, nicä nışannadım sokakları, ama yok nicä nışannamam, ani onnarın arasında var birkaç resim, angıları denizlän baalı. O resimnär neredä yapıldı hem angı duygularlan yapıldı? Söleyecäm, nicä var. Bän pek severim denizi yapmaa, deniz tarafından çok manzaralar. Hem goroskoptan bän çıkêr, ani rak. Su. Suylan baalıyım. Da, suylan, pek suylan baalıyım. Bana hep bir, bunu hep bir sevärdim küçüktän dä. Bu resimneri bän yapêrım, açan kendim kimär kerä gidärdim denizä, foto genä. Kimär kerä angıları burada var, angıları te getirdim akılıma da çekettim onnarı çizmää. Bendä var çok kadar, angıları bütün dünnedä gezerlär. Burada var diil salt Komrat kasabası. Burada var İtaliyadan da te orada birkaç resim. O benim dostlarım bana çıkarêrlar, bän onnar sorêrım onnara, yapsana bana birkaç foto, bän yapacam resim. Da onnar bana çevirerlär onu da, bän onnardan yapêrım. Bölä, böläsi dä hep te deniz, naşı, hepsicii takılêr denizlän, te o taraftan bana çok, çoyu foto getirerlär, bän o fotodan çekederim yapmaa. Resimnersiniz ölä, nicä siz duyêrsınız hem nicä siz görersiniz mi, osa düşünärkän yapmaa, deyelim, alalım konkret deniz resimini, danışêrsınız dünnä resimcilerinä, deyelim, anılmış dünnä resimcisi Ayvazovskiy, büük bir marinist. Onun denizleri çok, çok gözäl resimnerdä. Ne kadar danışêrsınız mı, danışmêêrsınız mı? Hem danışarsınız, sıkça mı bakêrsınız? Bän söleyecäm, ani bän şindi her gün bän oturêrım soţsetilerdä da çekederim bakmaa, angı resimcilerdän taa kaavi, angı üürenerim bän şindi. Bendä var taa çok vakıt bän üüreneyim. Bän yok nasıl söleyim, ani bän kalkındım Allah uuruna. Bölä olmêêr. Bän hep bir lääzım büüyeyim. Onun için bän her gün açêrım YouTube'da da bakêrım, angısı büün getirdi, çıkardı te bu resimi, angısı bunu gösterdi. Diil salt Ayvazovskiy, Ayvazovskiy o, onda bölä janr çalışma yaptı. Marinist ölä dä var, ama sulu boya diil bu taraftan lääzım yaklaşmaa ona. Bendä var çok, nicä söleyim, angılarına şindiyädän bän üürenerim. Alvaro Kastaned var bölä. Jozef Zbukviç var bölä. Var Solodov, Rusiyadan resimci. Onnar, Solodovlan bän dostlaştık, даже biz onunnan nicä, var, bütün dünnedä var grup sulu boyaylan. Neredä bän katıldım oraya her yıl. Da var bölä bir kolaylık? Var. Da o çok gruppalarda, yok nasıl üünerim, ani bän kalkındım büük uruya. Bän orada bulunêrım nicä kurator. İtaliya, Franţiya, Germaniya tarafından, çok Evropadan var, Rusiyadan da. Neredä bän o gruppalarda bulunêrım. Da orada bän sayılêrım kurator gibi, angısı söleer, bu resim var nasıl burada. Usta gibi. Usta gibi. Da, usta statusu gibi. Bu diil üünmäk, bölä dä var. Da onun için bän onnarlan lääzım hep bir dostlaşmaa, deyni üürenmää, ileri dooru kaldırmaa kendi urunu. Neredä te burada var bir te o resim, te o akvarel sulu boyaylan yapılı, Petkoviç ikinci yukarıdan. Te onu haliz Solodov gördü, söledi, da te bölä bana olacek zor yapmaa. Sän yaptın pek iilin onu. Duyulêr. Onnar var nasıl sölesinnär, ani neredä dooru yaptım, neredä bän lääzım taa işleyim. Nicä dä bän onnara var nasıl söleyim bunu. Sän bunu iilin yaptın, bän bunu yapamayaceydım, sölediniz siz dä. Lafettik tehnika için, ani sulu boya o en zor tehnikaların birisi. Ama genä dä bakarkan bu resimnerä, o kadar iilinnik duyêrsın bu resimnerdän. Ani bilmärkän, ani nesoy yapılêr bu resim, ne kadar kuvet koyulêr, ani tehnikası zor. Geler sansın manjıl almış çetkayı da bölä iilin çizmiş onu. Bän istämeerim söleyim, ne kadar ton kiyat bän harcadım, ne kadar boya harcadım, ne kadar perä. Te bän te şindi burada sizä dä buluşmaa, bän geldim, ellerimdä perälär. Genä zerä söleyecäm, ani lääzım bu iilinnik gelsin, te bu kolaylık gelsin. Haliz lääzım her gün makar birär saat elindä tutasın pereyi. Te bän açan, bendä ölä işim var, bän resim okulda uşaklarlan, te onun için bunu bän isteerim, osa istämeerim, bän hep çalışêrım. Bän annêêrım, ani var bendä aylem, ani var bendä çok işim, diil sade resim tarafından. Te genä güleräk söleyecäm, stroykada, bilmeerim, naşey, oradan da, buradan da. Açan gelerim resim okula, orada var vakıdım da bän lääzım yapayım kendi işimi. Te o benim işim, sulu boyaylan, bän lääzım üüredeyim uşakları. Da te o vakıt o şindän benim, da orada bän şindän yapêrım kendi işimi. Da çok-çok harcêêrım. Kiyat, fila, boya, her türlü işleri lääzım nesedäsin, zerä işlämärkän bölä iilinnik olmêêr, kolaylık. Pek çok, hem bu az da. Bendä var dostlarım resimci, angıları bütün yaşamasını verdilär salt resimä. Te rahmetli Dmitriy İvanıç Savastin, onu sayêrım haliz kaavi bir resimci, bir taraftan, ani bütün kendi yaşamasını o verdi salt resimä. Sabaalän kalkêr, elindä perä. Üülendä iydi, elindä perä. Avşamüstü, bilmeerim, buyurdu bir filcan şarap, iydi, genä elindä perä. Bendä bölä olmêêr. A onnar haliz kaavi. Bizdä var Gagauziyada bölä resimci, angıları salt bununnan. Zeedä onnara diil lääzım bir iş. Bu pek ölä bir geniş hem uzun, ama hem dä zor bir yol yaşamakta. Bän taa etiştirämedim bölä yapmaa, ama gelecek vakıdım, olacam te orada bir 90, 120 yıl yaşlı, ozamandan, o vakıttan bän çekecäm çalışmaa salt resimdä. Allah versin. Vitaliy, ama sizin yaşamanızda vardı ölä bir period, açan siz taa çok başka işlerä kuvedinizi verärdiniz. Türkücülää, resimcilik sansın bizä görä kaldıydı bir tarafta. Şindi bitki ne bileyim, 6, 7, 8 maksimum yıl Vitaliy genä başladı sergilerä katılmaa, internet baalantılarında taa sık göreriz sizin aktivliinizi resimcilik tarafında. Ne oldu buna sebep? Annadacam, söleyecäm neçin. Vardı bir vakıt, 90-cı yıllarda, bän pek çok çalışardım. Siz kendiniz bilersiniz, ani vakıtlar pek zordu. Da deyni te bendä taman duudu uşaam, çocuum. Da lääzımdı, ozaman taman çeketti perestroyka, para hepsicii kaybeldi. Kupon, şmupon, kendiniz bunu, bilmäm, tutêrsınız aklında. Elbetki, bileriz biz onu. Bilmärdin, nicä parça ekmek bulasın yanında almaa. Burada uşak büüdü da, te aklımda o beba vardı, poroşoklar, hertürlü işlär. Bän nasıl çekettim yapmaa? Bän çekettim yapmaa tölä çok resim da satardım onnarı Kişinövda. Ucuz satardım, zerä paalı ozaman, nu, yoktu kolaylık insan alsın. Da pek ucuz satardım da, deyni kazanmaa biraz para, lääzımdı yapmaa çok. Da bän bir 90-kı yıllarda bir 4 yıl hergün bän pek çok işlärdim. Bendä te burada ellerimdä dä çıktıydı nestä, mozol. O kadar bän içimdän yandırttım kendimi, zerä bän çekettim saymaa, ani bän diil resimciyim, ama bän remeslennik tarafından. Yapêrsın hızlı, hızlı, gözellik olsun, canın şindän sıkılêr, deyni salt düşünärdim, nicä kazanmaa biraz para, büütmää uşaa. O vakıttan sora bän annadım, ani bän bozuldum nicä resimci heptän. Da pek çok yıl bän sulu boya hiç yaklaşmardım. Hiç, zerä bän o kadar ona, dişlerä bıktıydım. Yoktu ne kuvedim, ne istämärdim oraya yaklaşmaa. Salt işlärdim resim okulda, deyni naş lääzım vermää uşaklara, onu da verärdim. Sora te geçti bir, söleyecäm, bir 10 yıldan taa çok. Bän denärdim akrilik tarafından, bän denärdim hertürlü material tarafından da, skulpturaya da katıldıydım. Te Afanasiy Karaçobanın hatırından hem Dmitriy Ayoglunun hatırından, onnar hepsi bu vakıt yardımcıydılar. Sora te bän bıraldım hepsindän da dedim, ya bak orayı, te alem bän duudum hendän, da şindi hendän bu duumakla var nasıl genä çeketmää sulu boyaylan işlemää. Şükür, ani duumuşsunuz endän da yapêrsınız bu gözellikleri. Türkücülüün angısından siz büün aktiv uurda zanaatlanêrsınız, hem resimciliin arasında baalantı var mı acaba? Bän şindi söleyecäm, baalantı yok hiç, söleyecäm neçin. Resim tarafı o benim heptän, o bana, nicä söleyim, pek cana yakın, bän onu saklêêrım. O benim, sansın benim sevdam benim. Bän onu pek tä çok istämeerim göstermää. Ayledä gibi sän kendi insannarı, angılarını pek çok seversin, sän pek tä istämeersin onnar için annatmaa, zerä sän onnarı korêrsın. Te resim tarafı sulu boyaylan, onu da isteerim korumaa, deyni göstermää salt siirek, ama olsun ii işlär. Bän yok nasıl söleyim, ani muzıka tarafından bän diil ölä yapêrım. Yapêrım hep ölä. Birisi bekim dişi, birisi dä erkek. Ayledä yok nasıl seversin taa çok kızı osa çocuu. Söleyecäm nicä var. Ama aylendä sän boba gibiysin, söleyecäm nicä var. Boba hep kadar taa yakın, diil ne kadar taa çok sever, ne kadar taa yakın kıza. Aha. Sulu boya bendä kız gibi. Bän severim muzıkayı, muzıka bendä oolan gibi, çocuk gibi. Severim onnarı ikisini dä. Ama kız bana taa yalpak. Taa yalpak. Taa yakın. Taa yakın. O sulu boya. Ama ne gözäl bir yaraştırmak. Kız hem oolan. Ölä dä var. İncä zanaat, bu söleer, ani incä zanaat gibi düşünersiniz dä, diil sade resimnersiniz dä, düşünersiniz bu iş için, ama yaşamak filosofiyanız da sizin ölä. Kısa zamannara plannar resimcilik tarafından. Söleyecäm, plannar pek büük, te bän buluştum bu günnerdä Marina Semönovna, o angısı kultura bakımında önderici. Önderici. Bendä öbür yılda çıkêr yubiley yılı. Yubiley tarafından, yubiley yılı. Da te orada bän lääzım hales vereyim otçot gibi, sanêrım, deyni Çok var üstümdä hertürlü yıldızlar, pogonnar, bilmeerim nicä sölemää, regaliya, hertürlü şeylär. Mınnan da verildi bana, deyni, ani iş için. Sanêrım, ani bän lääzım taa bir kerä göstereyim, ani haliz bän diil cabı için bana üstümä düştü Maestro in Arte, diil cabı için üstümä düştü hertürlü pataranilär, söleyecäm şaka taraftan. Lääzım göstereyim, ani diil cabı için bän buradayım da, diil cabı için, ani bana verildi hepsi dä, ani beni ayırdılar. Koydular beni üüsek uruya. Onun için bän lääzım göstereyim taa bir kerä da gösterecäm, ne kadar olacek kuvedim. Hep bir. İnsan lääzım görsün işimi. Hem taa çok diil ne kadar işimi, ne kadar yaşamayı. Zerä o benim yaşamam. Bän bunun için hep yaşamayacam. Bän varsa olayım, kim dä olmasın. Nända stroitel, nända hertürlü şey, ama içimdä bän hep kadar resimci. A bu yaşamanızı birdän mi isteyeceniz göstermää? Yapacınız, ne düşünersiniz? Var mı, söleyelim, ani olacek o bir resim sergisi türkülärlän karışık mı? Yok. Yoksa bir konţert, neredä sergi mi olacek? Nesä, ne düşünersiniz? Var, biz lafettik şindi Marinaylan, bölä çıkêr. Bän çıkaracam 100 resim 23-ündä iyün ayında. Bän çıkaracam 100 resim, te bunnarlan da baraber. Yapacez bir konţert, ama o iştän üç gündän sora. Zerä bän lääzım göstereyim hem resimleri, hem muzıka tarafından. Hem kultura bakanı söledilär, ani olacekmış bir katalog, çıkaraceklar bir katalog resimlerimnän. Bölä tatlı hepsicii bana geler, ani bak, orada ne islää olacek. Resim sergisi olacek, konţert, bana yardımcı olacek kultura bakanı, her erci, onnar alaceklar üstünä pek çok naşı. Zerä orada lääzım pek çok finans tarafından yardımcı, katalog da, resim sergisi dä, konţert dä gibi. Bu pek yaalı bana, hem yalpak içimdä geler. A öbür dä taraftan bän annadım, ani koşuldum bölä bir işä. Ani geeri adım yapmaa yok. İsteyecäm diil nicä eşek gibi, ama katır gibi. Biz, elbetki, başarılar sizä bu işinizdä dileriz. Vitaliy, büünkü gençlerä, angılarına siz yapêrsınız dersleri hem angılarını siz üüredersiniz, var mı talantlı uşaklar onnarın arasında? Umut verän uşaklar, angılarının sergilerinä sölediniz, 100-120 yıladan yaşayacınız, yaşadan yaşayacınız. Var mı öleleri, ani sizä o kadar umut vererlär, ani siz neetlenersiniz onnarın da sergilerinä te bölä gelmää? Söleyecäm, sıkılêrım salt bir iş için. Diil ne kadar sıkılêrım, canım da yok nasıl acısın, zerä canım Allahtan verili, o hep bir seviner. Duygularım var ölä, ani bizdä var pek çok talantlı, talantlı pek çok var genç insannar, pek. Var salt bir problema, ani onnar hepsicii giderlär ileri dooru üürenmää, da sora biz onnarı görmeeriz. Onnar hepsicii kaybederlär. Dönmää istämeerlär. Var bendä şindi bir oolan, angısı Kişinövda çeketti üürenmää akademiyada. Çocuk kongazlı. Petka Arnaut Pötr, sanêrım, olacek bir kaavi bir resimci, hem pek artsaklı. Büünkü vakıtta gitmää, nicä söleyim, живопись tarafına, salt живопись, diil arhitektor, diil dizayn, diil modelyer, neredä para geler. O girdi halis, neredä живопись. O bir zor bir yol. Neredä lääzım olmaa pek kaavi bir adam. Te nicä Dmitriy İvanıç, taa bir kerä söleyim, Savastin. Var çok bizdä ölä resimci, angıları yaşamasını vererlär salt resimä. Te bakalım, aldanmasın, dönsün geeri. Bän sanêrım, bu çocuk yapacek büük izleri, sanêrım, salt geerisin dönsün. Kızlarlan biraz taa da zor. Var pek çok kız, angısı talantlı. Giderlär üürenmää, evlenerlär, kaybelerlär. Şindi var bendä heptän küçük uşacıklar, angıları pek talant tarafından. Te bakalım, bilmeerim, bezbelli bölä vakıtlar. Taa ileri hep vardı zorluk, hep kadar dönärdilär. Ama ölä te şindi bakmaa, bizdä resim okulda çalışêrlar taa çok adamnar. Var te Nina Födorovna var bizdä, angısı da zeedä yok karılardan, kızlardan. Bekim diişik vakıtlar. Zerä şindi bakêrım, taa çok karı giderlär politika tarafına işlemää. Resimci kimsey istämeer olmaa. Vitaliy, umutlanêrız, ani karılar da, kızlar da döneceklär geeri, çocuklar da döneceklär geeri, hem onnarın da yıldızları nezamansa parlayacek Gagauziyanın göklerindä. Bän isteerim sizä sölemää saa olasınız, ani kayıl oldunuz bizimnän lafa durmaa hem verdiniz bu intervyuyu. Biz sizä başarıları dileriz hem mutlaka bekleyecez gelän yılın sölediniz datasını da, nezaman bu sergi hem bu konţert olacek, ki gelmää taa bir sıra, geçirmää içimizdän bu duyguları hem görmää bu incä zanaatı, angısını yaradêr Vitaliy Manjul. Ay, Allahın yardımınnan olsun hepsi. Saygılı seyircilär, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani biz büün studiyamızdan çıktık. Hem isteerim sölemää, ani Komrat kasabası Mustafa Kemal Atatürk bibliotekasında açıldı gözäl bir resim sergisi. Onun avtoru Vitaliy Manjul, Gagauziyanın şannı kultura izmetçisi hem maestro in arte. Saa ol deerim, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.